Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Адам улу джашагъан джашауунда хар не затха да джолугъа барады. Кёб затха тюбейди, кёб адам бла танышады. Къысхача айтсакъ, адам бла танышыб ушакъ этген сагъатда кёб затдан хапарлы боласа, республиканы башха эллеринден джангылыкъла билесе, адамны эсинде уа киши ийнанмазча сейир хапарла кёбге сакъланадыла. Сёз ючюн, эслерек бола бара къарт атангы, къарт анангы айтхан хапарлары, таурухлары, джомакълары къулагъынга тигилиб къаладыла. Алгъаракъ джыллада бизни миллетни айдынлары, интеллигенция дегенлигибизди, тарихчилери, алимлери кёб фольклор экспедицияла къураб, элледе айланыб талай материал джыйгъандыла. Энтда да айтылмагъан, джазылмагъан талай болурла эшта. Алай бу заманда джашагъан адамла да кёб сейир болумгъа тюшедиле. Аланы юсюнден талай китаб да джазаргъа боллукъду. Сёз ючюн, Къарачай-Черкесияны культурасыны махтаулу къуллукъчусу Тебуланы Шукур ол хапар джыйыуунусу бла кёб иш этгенди. Аланы бир талайын сизге радио бла эшитдире да туруучанбыз. Бюгюн да, багъалы радиогъа тынгылаучула, Шукурну НЛО-гъа тюбеген тенгли деген чам хапары бла сизни шагъырей этебиз. Хапарны аллы бла Шукургъа соруу салайыкъ. Шукур, бу хапарны аллы бла эм алгъа бир-эки сёз айтсанг, неден башланнганын? Мында джаш заманымда кесим да айланыучан эм уугъа, энди хайт деб, былай бир 25 джылла болгъандан сора Аллах къайдан бир насыб берди да, сенича бир джанны, джанын алгъанны къояргъа керек деген акъыл келиб, экинчи мен ол ишни къоюб олтурдум. Алай а мени тенглерим ортасында уу бла кюрешгенле кёбле барла. Бюгюн бюгече да. Джыллары келгенде да кюрешгенлей тургъанла барла. Мен аланы неме этиб айтханлыгъым тюлдю, бир кюлкю этейим зат деб. Алай а бир-эки тенгим бла бир кюн ушакъ эте келебиз да, ала кюлюб былай бир хапарны айталла. Ол хапарны эшитгенимде, ма бу НЛО-гъа тюбеген тенгле деген хапар кеси аллына къуралгъан эди. Аны айтайым. Элибизде Сагъыт атлы болгъанла бир юч-тёрт да барла. Аны ючюн болур, хар бирини чам аты барды: Кащей, Охотник, Маштакъ, Атаман дегенча. Кащейни 40 джылы толады, элчилени кёбюсю керти атын билмейле. Ол да Кащей дегеннге ой деген болмаса, чарламайды. Башхалары да алайла. Кащей бла Маштакъ бир-бирлерине тюбеб ийнакълашдыла. Нени эсе да эслерине тюшюрюб, бюгюнден къалмай барыргъа сёз бердиле. Кащей кесини арбазына киргенлей, джашчыгъы Аслан сакълаб тургъанын билдириб: «Атам, мен школгъа бармагъанма, сени сакълаб турама», — деди. Атасы джашына сымарлаб къараб: «Да иги эди. Энди школгъа да сизни орнугъузгъа биз джюрюб башларыкъ эсек, сора школну магъанасы неди?» — деб, джашым, башымы аурутма дегенча, тохтамаздан ичгери кирди. Отоугъа киргени бла юй бийчеси: «Сагъыт, бюгюн школгъа бармасанг боллукъ тюлдю. Мен кесим барлыкъ эм сени къыйнамай. Шарланы кёбдюрюрге къарыуум джетерик тюлдю. Шарладан шокълукъну билдирген сёз къураргъа керекди дейле, мен ол ишни тындыраллыкъ тюлме», — деб кёзюне къарады. Кащей демей, атын айтханлай огъуна билди Кащей школгъа бармай къутулалмазлыгъын. «Ой, юйюнге ашхылыкъ болсун, мен джугъутургъа, къашха эчкиге уугъа барыргъа хазырланыргъа келе эм. Школгъа барсам, сен уугъа барырса», — дей башлаб, Сагъыт деб айтханын эсине тюшюрюб, «Хар затымы хазырлайым да, сора барырма», — деб арбазгъа чыкъды. Школда хазна этер зат болмады. Ата-анала уллу шарладан 100-ден асламны хауадан толтурдула. Сабийле ол шарлагъа керекли харифлени салып, сёзлени джарашдырдыла. Шарланы бири-бирини тюбюне тизип, бири-бирине байлап, чачылып кетмезча бегитдиле. Хауадан толгъан шарла кёкге кётюрюлгенлеринде, «Миллетле арасында шохлукъ джашасын» деген сёз ариу окъулду. Шарла элни юсю бла шохлукъну магъанасын черте, мийикден-мийикге чыгъып, кёзден ташайдыла. Кащей арбазгъа киргени бла атын джерлеп, артмакъ бла азыгъын къанджыгъагъа къысып, беш атылгъан шкогун адам эслемезча джарашдырып, джолгъа чыкъды. Элни къыйырында аны сакълап тургъан тенгине тюбеп, экиси да атла бла джолну ёрге айландыла. 3 сагъатдан асламны барып, ёзенни ёрге кирдиле. Атладан тюшюп, ала кетип къалмазча кишен салып, чегетни къыйырындан кирдиле. Кащей уу бла кюрешген адам тюлдю. Тенги Маштакъ а уусуз джашауун ангыламайды. Кащейге: «Бу ёкюрген деп эшитгенмисе, сакъ болайыкъ. Сен сюйген джугъутурла, къашха эчкиле аз башыракъдалла, не заманда да табарыкъбыз аланы», — деп, уугъа чыкъгъан киштиклей атлап тебиреди. Бу ёкюрген тауушну эшитип, сагъатла дегенин билдире, къолун кёлтюрдю. Бу ёкюрюп тургъанлыкъгъа агъачны теренинден чыкъмайды. Ышаннга алырлай тюлдю. Сакълайыкъ деп, кырдыкга олтурдула. Бууну болгъан джеринден кёз алмай сакълайла. Кащейни этер амалы джокъду, ансы буудан эсе къашха эчкини сайлайды. Не келсин, Маштакъны айтханындан чыкъса, экинчи бу джерлеге баралмазын билип, кёлюн ачыкъламайды. Ай бу ариу кечеге бир къарагъыз дегенча джарытды. Не да иги эди, бу заман-заманы бла ёкюрюп тургъан болмаса, кесини сыфатын ачмайды. Маштакъ кеси да къашха эчкилени сагъынырлай болду. «Кел, аз башырагъы бла барайыкъ да, алайда да кёрюнмесе, къашха эчкилеге кетербиз», — деп, киштик халда ёрге турду Маштакъ. Сынамлы уучу ай джарыкъда бу агъачны къыйырында кёкеллени къымылдатханын эслеп, сауутун хазырлап сыр къатды. Ёкюре келген бууну башы кёрюннгени бла Маштакъ шкогуну сампалын бошлады. «Менден ариу, кючлю буу джокъду джерде», — деп келген джаныуар кеси билмезден сойланып джерге тюшдю. «Бычагъынгы ал, бойнун тарт, не айтырынгы сабийликден билесе», — деп, Маштакъ тыш кийимин тешди. Бёрюле мыллыкга басыннганча экиси бычакъла бла бууну терисин алыргъа киришдиле. Этин саллап, хурджунлагъа джыйдыла. «Энди къашха эчкиге барсакъ да айып джокъду», — деп, сыртха чыкъдыла. Маштакъ эчкилени джюрюген джерлерин, джолларын ариу биледи. Ол аязны ургъанына къарап, «Былайда сакълайыкъ», — деп, ташны ышыгъына олтурду. Ай сейирлик кечеде ариу джаныуар ёлгенине бушуу этгенча булутха кирди. Кащей кёкге къарап: «Джангур джаумагъа эди», — деп, аяз ётмезча кетен плащын юсюне къаплады. Бир кесекден хапаргъа берилдиле. Маштакъ уудан хапар айтса, Кащей телевизор бла НЛО-ну кёргенлеринден айтады. Алай эте, хапардан да эрикдиле. «Энди эчкилени келир заманлары болду, сакъ болайыкъ. Ала бу къаяны къаты бла келликдиле», — деп, Маштакъ чурукъларын тешип, аякъларын солутду. Хауа асыры тазадан хар бир шыкъырт эшитиледи. Ай булутдан чыкъды. Шылпы джауум башланды. Тёрт кёз бирден алларында къаягъа битдиле. Ай джарытханында Кащей кёзлерин солутургъа, ёзенде атла къалгъан джерин табаргъа кюрешди. Табалмады. Ёзенни ары джанында кириш къая бери ауаргъа излегенча кёрюндю аны кёзюне. Ай булутха киргенинде, ол эсин башха затха иерге излеп: «Алан, НЛО дегенлери бизге келип тюшсе, не этерик эдик?» — деп, Маштакъгъа къарады. Сынамлы уучу къулагъы эчкиле келлик джерден бир таууш келгенин эслеп, «Тохта!» дерге, алларында къаяны башындан бир чексиз уллу адам была таба атлады. Хар атламдан саны уллудан уллу болуп башлады. «Алан, НЛО дегенлери тамам буду. НЛО сюйсе уллу, сюйсе гитче болады», — деди Кащей. Айны къыйыры булутдан къарады. НЛО-ну адам тюрсюню темир кюбе кийгенча джылтырады. Ай, эллуунг да, сен да къуруп кетигиз, кийик орнуна энди аны ат, сау кечени ала бла бездирдинг, — деди Маштакъ. Кащей беш атылгъан шкогунда болгъанны барын да ары джиберди. Ол атханы сайын Эллоо да атханын эшитгенинде эсин ташлап джыгъылды. Маштакъ да эследи шког атылгъаны сайын Эллоону атханын, алай а Кащейча джыгъылып къалмады. Шкогдан атып къарыу эталмазлыгъын ангылап, шкогун, Кащейни да къоюп, башын ёзен таба атды. Чурукъларын тешип тургъан Маштакъ аягъы басханны кёзю кёрмей энишге саркъды. Ол ёзенни ары джанында къая киришге барып тирелгинчи тохтамады. Эки аягъын таш кесгенин, аякъ бармагъын ташха ургъанын аурутханын талай замандан эсгерди. Кечени къалгъан заманын тубан джауумну тюбюнде къаяны къууушуна къысылыргъа кюрешип чыкъды. Кийик атхан заманында Аллахны эсине тюшюрмеучю Маштакъ талай кере тобагъа тюшдю. Бу не аламат болду? Меннге апсатыны джаныуарлагъа тийме деп белги бере болурму деп, болгъанын билирге тёгерегине къарады. Къарап, эки джаны терен ыран, тар къая ташны ышыгъына къысылыргъа кюрешип тургъанын кёргенинде, юйдегиси ансыз къалып кетгенча болуп, кёзюнден джыламукъ акъды. Сууукъ болгъандан тиши тишине тиймей, санлары бирден къалтырап, сюелалмай башлады. Аягъында джаралары отча кюелле. Ол абзырап, не этерге билмей тургъанлай, чыкъгъан кюнню джылыуу сау адам амал этерге кереклисин эсине салды. Эсин джыйгъанында, биргесине тенги Кащей болгъанын эсине тюшюрдю. Сора кеси кесине: «Ай, хомук, сау шойса да, эки ёлген адет джокъ, не бола эсе да тенгими табайым, ол къуррукъ Эллоуну да бир ызы къалгъан эсе кёрейим», — деп, ызына тебиреди. Сакълыгъын тас этмегенлей Кащей болгъан джерге джетди. Ол аны сойланып тургъанын кёрюп: «Ай, джазыкъ, ёлюпмю къалгъанды экен?» — деди. Къатына джууукъ барып, къолу къан тамырын тепгенин эслеп, эс ташлагъанын ангылады. Анга эс джыйдырып, кеси кийимлерин кийип, шкогун атхан джерге барды. Кёкеннге илинип тургъан акъ халыны эслеп, «Бу къайдан чыкъгъанды? Тюнене болса, мен аны кёрлюк эм», — деген акъыл келди. Эсин джыйып, артмакъгъа, азыкъгъа узалгъан Кащейге: «Сен былай тур, мен Эллоуну баргъан джолуна бир къарайым», — деп, сыртны тебиреди. Узакъ бармай, чегетни къыйырында сойланып тургъан Эллоуну кёрдю. Маштакъ не этерге билмей сагъышлы болду. Ол кёзюуде Эллоу башын кёлтюрдю. Башында «Миру мир» деп джазылгъан окъулду. Эллоу деп неден къачханын ангылагъанында, Маштакъ кеси кесинден ыйлыкъды. Ол кёрген затын Кащейге айтмады. Экиси да атлары болгъан джерге келип, хурджунла бла буу этни джарашдырып, атны белине салдыла. Кащей къайры баргъанларын билирге излеп дыгалас этди, алай а излеген джууабын тапмады Маштакъдан. Элге бармай, истенсе болгъан джолгъа айландыла. Анда къарт адамла джашагъан интернатха келип, «Биз сизге эт алып келген эдик», — деп, этни алагъа бердиле. «Кащей, энди уугъа джюрюгенни къойдукъ», — деди Маштакъ. Тенги бу этни интернатха бергенлерин онгсунмагъанын эслегенинде. Апсаты бюйнегерни мийик къаяны башына элтгенди тюшалмазча. Эллоо бизге ариу джанны керексиз ёлтюрмегиз деп билдирди, — деди Маштакъ. Эллоо дегенлери Шарла болгъанын айтмады ол тенгине. Фатима да эте, Фатима да эте, акъ марал атадым да атынга. Сюймеклигими да бир айтырыкъма да, джылы олтуралсам къатынга. Мен аллы бурунда сюйюп а башладым ариу Фатимат да атынгдан. Ингирге дери олтуруп турсам да, туруп кеталмайма къатынгдан. Сени башынгдагъы чилле да джаулугъунг юч къат кетеди да бойнунга. Сюйдюрюр дуа да салгъан болурмуса, бир къарарыкъма да къойнунга. Джарый келеди да, ариу да маралым, къара мындан киши тоймайды. Тийреде адетле кючлю болгъанла да, къатын а да джууукъ къоймайды. Сени сюйгенли да алтын а салдырдым белимде да кюмюш къамама. Сюймеклигими да бир тарыгъырма да, Байхамарда кибик ананга. Джауунла джаусала, ойда нюр джаусун, ма сен джашагъан да джуртлагъа. Ингир да хауагъа бир чыгъар эдик да, Култистанда башы сыртлагъа. Култистанда башы тогъайча той-ой, маралла да была отлайды. Ариулугъунг ушай мёлек да балагъа, кюн сеннге айланып тохтайды. Сенден кёзлерими алалмай да къалдым, джанымы да санга бермесем. Айгъа да ушатып къарайма да санга, мен айны да кёкде кёрмесем. Фатима анда да, мен а ой мында, джетдиралмайма да къолуму. Ой тёбемде адеш от джана турад да, кюн джерге тюшген болурму? Ай нюр джаннганды шахарда элибиз, Джанкъылыч а ойнай башында. Алтын а тюкчюгю джылтырай келед да, байна къарачы къыз къашында. Кел да, акъ маралым, биз да ой кетейик, кёплени да кёлюн къалдырып. Суу салкъынлагъа бир айланыр эк да, къумушха да кёпюр салдырып. Юйюгюзню аты баргъан суу ариу, къайыкъла бла да ётербиз. Тау элледе ариу, биз къалай джашарбыз, шахарда эллеге кетербиз. Кел да, акъ маралым, биз да ой кетейик, мен джер салайым да тор атха. Москвагъа барсакъ, письмо да джазарбыз, Салима бла да суратха. Ой курсовойлада келип а къарайла алты айгъыр да тарпандазлагъа. Шахарда саугъала алып да келирбиз бетеу бригаддагъы къызлагъа. Кёзлери бла да ашап да къоялла, алып джулдузлагъа чыкъмасакъ. Кюнню да хауасы бетинги онгдурур, булутла артында да букъмасакъ. Джерде джашаргъа да къоярыкъ а тюлле, биз ачыкъда кёкде турурбуз. Булутла мутхузлукъ этселе ойнанын, биз айда шатыр къурурбуз. эки мюйюзю, ойра, ой, мюйюзю. Окъдай желден терк болады ат затыны жюрюшю, ойра, ой, жюрюшю. Жашаучула, марамагъыз ат затыны ызларын, ойра, ой, ызларын. Кесигизге къадалтмагъыз ат затыны къызларын, ойра, ой, къызларын. Ори, ори, орира, ори, ори, орира, ойра. Ори, ори, орира, ори, ори, орира, ойра. Ат заты уа бек алады кийиклени къанларын, ойра, ой, къанларын. Уучуланы терк жетелле ат затыны къызлары, ойра, ой, къызлары. Ат заты уа кертичиди сюрюуюне, сёзюне, ойра, ой, сёзюне. Аман уучу терк тюшеди аны эки кёзюне, ойра, ой, кёзюне. Ори, ори, орира, ори, ори, орира, ойра. Ори, ори, орира, ори, ори, орира, ойра. Багъалы радиогъа тынгылаучу жолдашла, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Жанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.